Tortad, seniñ a ra o anv 'vel ur flac'had hag ouzhpenn ur banneig rock zo e tonioù ar strollad. Krog eo ar c'hwec'h anezho da seniñ er festoù-noz bloaz 50 zo bremañ, e-kreiz ar jeu ur c'houblad hengounel binioù-bombard evel strollajoù brudet-mat en o raok. N'hon eus ket c'hoant ober ar memes tra eget ar re yaouank, mais evidomp ar yaouank a startijenn a zo un tammig euh, skouer evidomp quoi, evit pleustriñ hag kenderc'hel. Ganet eo Tortad e lise Diwan Karaez, tri miz zo oa c'hoazh an darn vrasañ diouto eno o tremen o bachelouriezh, hep disoñjal pleustriñ memestra etre div adveladenn. Bez eus ur sal sonerezh aze a zo digor a-hed an amzer. Setu ma yeus studiomp seniñ p'hon eus c'hoant. Hag ya, goude bez eus un aergelc'h. Me pa'z on erruet e C'hwerved on bet galvet gant an termenidi a oa o seniñ. Tiens, deus da seniñ ganeomp. Kinnig a ran-me? Bah, gra ivez un tammig mar plij. Ouais, enfin, tu... E 2013 oa bet trec'h ar strollad e kenstrivadeg etre liseoù Lannuon ha kroget int a-drugarez d'ar priz-se da seniñ e festoù-noz a-bouez a-walc'h, gouelioù Kerne pe Kanal-Loar da skouer. Met bremañ eo padout o deus c'hoant d'ober daoust dezho bezañ dispartiet abalamour d'o studioù. Da gentañ-penn kavout ul lec'h, da c'houde ba, kavout amzer quoi, evit kejañ etrezomp hag all. Ouais, n'eo ket aes quoi, dreist-holl an holl n'o deus ket a auto na netra neuze ouais, ba, gwelet vo gant an amzer quoi. Mais sur eo e vo kendalc'het da bleustriñ etrezomp quoi. Penaos kenderc'hel an avantur dreist d'ar bloavezhioù lise, klask a eo Tortad respont d'ar goulenn war leurennoù Breizh er michoù da zont.